Pen labangso monit aphan amui amen ke Tenzing Kramsa pulo, these people, lapen poisa hanghe neli, laphan 10 bosor jail. Jotson Bey kejapon ASDC, NGO, party lapen forum 24 hours bon ta chobaidet. Assam government pen talk do, talks ta chobaidet. Autonomous state issue kepon alam ta pangsamri. PGR, VGR issue ta CM Tuliram Ronghang along chojordamdet. ASDC pen Assam CM along 1 crore, 1 kuti pen chojordamdet. Lasi nangtum pachini tha media pen labangso monit aphan amui amen ke Tenzing Kramsa pulo, lapen akeklang ke Thekar Arnivang pulo, tarik 13 June, non achiklo, tarik 13 arni, Friday, Hukurbar, labangso arni si labangso alam pulo. Lasi chiklo angbong apor pilo neli forum hoi, neli ASDC hoi, a party hoi lo he. Chiklo angbong alam aphan apor pilo, aproman paklang ho, aproman paklang thekthe pulote nang diya chehang ho, publicly. Lata kali, lata kali pulote neli case pipo. Labangso me against case pipo, lapen poisa hanghe neli, laphan 10 bosor jail binai pusi neli.